Кэккэ улуустарга от үүнүүтэ быстар мөлтөҕүнэн 11 улууска ыксаллаах быһыыны-майгыны биллэрдилэр. Бу өрөбүллэргэ Тааттаҕа тоҕус улуус баһылыга Ил Дарханы кытта быһа сибээһинэн оттооһуҥҥа туһуламмыт кэпсэтиини тэрийдилэр. Мунньахха Илин эҥэр улуустарын баһылыктарын сиригэ Нам, Хаҥалас, Өймөкөөн бас дьоно кыттыыны ыллылар. Бары баһылыктар оттооһуҥҥа сүрүн күүһү туһулаан, ыраах үрэх бастарыгар, өрүс хочолоругар мобильнай биригээдэлэри тэрийэн ыыталларын, төһө кыалларынан оту улуус иһиттэн ылар сорук турарын эттилэр. Ол да үрдүнэн алаастар курааннаан аһыҥка ыһан Чурапчы былааннаммыттан 70%, Уус Алданнар 5% от кэлэрин тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Онон хаалбыт биир ыйга хамсаныы күүскэ тэриллэрэ ирдэнэр. Аммаҕа, Кэбээйигэ, Намҥа, Дьокуускай куорат бу Өлүөнэ өрүс арыыларыгар договордаһан олоробут. Манна мобильнай бригадалар баранар оттуохтаахтар. Маны таһынан республика таһыгар бу Амурскай областка, Шимановскай райоҥҥа уонна Зеевскай районтан биһи от атылаһара былаанныыбыт. Маны таһынан бу Зеевскай райоҥҥа атырдьах ыйын 10 күнүгэр дылы бу Чурапчы улууһуттан биир мобильнай бригада ыытыахтаахпыт. Антах туспа эмиэ кыһалҕалардаахтар. Ардах тохтоло суох түһэ турар. Онон от хаачыстыбатыгар олус күүскэ көрүөхпүтүн наада. Ол эрээри складтарга уурунан тураллар. Гынан мантан ол складтарыгар Өктөөп хаҕан уже бурдуктара соялара киириэхтээх, онуоха диэри эмиэ ылыахха наада. Сөптөөх мунньах тэрилиннэ диибит. Манна Ил Дархаҥҥа ити улууска холобур биир сүрүн оператор оҥорон, холобур дьоммут-сэргэбит докумуон хомуйуутугар эмиэ көмөлөһөн, анараатах үлэлиир дьоннор эмиэ ол сүүһүнэн киһини кытта дуогабардаспыт биир киһини кытта хайысханан үлэлиэхпитин баҕарабыт диэн бэйэлэрин өттүлэрин эмиэ этэллэр. Эдэр киһи Айсен Егоров аҕата Хаҥаппыт хаһаайыстыбатын үлэтигэр бигэтик ылсан 14-19 сылларга граннарга кыттан, ол үбүнэн техника ылыммыт, хотон туттубут. Күн бүгүн 130 хороҕор муостааҕы иитэр. Кини ыкса күһүҥҥэ диэри оттоон төһөтүн эмэ булар соруктаах. Оттон пока үччэ рулоннаахпыт. Онно тоҕус былааҥҥа 600 рулон, 200 тонна курдук наада. Өссө биир ый баар дии оттуурга. Оттуу атыбыт плакыах баарына. Онтон уже күһүн болар был атлаһа вопрос. Бу мобильный бригадалар уопсайа 37 тыһыынча тонна от оттуохтаахтар. Ыраах сирдэргэ сытар участоктары, быраҕыллыбыт сирдэри бэйэлэрин улуустарын иһигэр атын улуустарга тахханнар. Ол оннуттан правительство өттүттэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотын өттүттэн билигин 34 миллион үп-харчы көрүллэн эрэр. Маны таһынан оттон тиийбэт өттүн биһи суоттуурбутун өссө эбии 17 миллион үп-харчыттан быһаарыллыахтаах. Мунньах сүнньүнэн биир сүрүнэ баһылыктар оту тиэйиигэ алта көһү түөрт көскө диэри кыччатарга этии киллэрдилэр. Ил Дархан түмүккэ сөбүлэҥ түһэрсиигэ улууска биир операторы тэрийэргэ диэн этиини үөрэтэргэ, Саҥа дьылга диэри оту тиэйии боппуруоһун быһаарар туһуттан суолу-ииһи тобуларга сорудахтаата. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.